Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 23 tarík januwari 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision foila hissár hóboror surki ókkol. ICJ r fúnani tufi samaijje Aung San Suu Kyi Bormar thimore soddari Saw Tin Swe. Amerikat sófor gorí nofaribár namor lisot cámil Bormaiyó. Bormar jenosaid goróiya militariye Arkanor hosúrir karwai goríbou hoói duniyar saf homaibar kucíc militarir. Bidecór hóboror surki. Naforoti kanunor hélaf lattát horotal Indiyat. Hóboror húlasa. Bormar jenosaid goróiya hókumote Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolore Arkanottú fúrai felaibar niyot loi 21 sencurit duniyar muúntu Bormar militari ókkole decór militari takot estemal gorí Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé hosúri híinore Bormar namor state kaunselor Aung San Suu Kyi ye lukai militari ókkolore dec-bideci cáñzattú basaibólla kucíc gorédde adde Aung San Suu Kyi ye jenosaidore inkar gorédde yíanolla dec-bideci tokkat Aung San Suu Kyi r nam adde izzot accíl dé híin sáf gorí hótom óizai. Fura duniyar muúntu ehón Aung San Suu Kyi ekzon jenosaidor bagi hísafe forisoi. Aung San Suu Kyi r NLD r hókumot adde Bormar fura militari idara mili Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híinor bisar goríbolla Organization of Islamic Cooperation, OIC r sáñt loi Afrika mullukor Gambiya dece Bormar hélaf ICJ t jenosaidor bisar di jenosaid goróiya ókkolore cáñza di Arkanor Ruáingga ókkolore Bormaye muúntu jenosaid gorí nofare fán hefazotir dabi goijjé. Gambiyar hókumote ICJ t Bormar hélaf jenosaidor moddima gorí baade moddimar foila fúnani gelde macór 10 taríkottú 12 tarík fán ICJ r ukil ókkole dunú saidor hotáre diyan gorí fúni 41 din baade, yáni aijja 23 taríkka ICJ t faisala fúnaibar thaim mokoror goijjé. Bormar hókumote Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolore jenosaid gorí fura Ruáingga koumore dorbodor gorí felai baade yó Aung San Suu Kyi loi uddúa Bormar militari ókkole jenosaid nogoré fán gorí fura duniyai loi asoron gorédde híin aró sóiyi bóli hoi decóitta ókkolore búlaibolla adde soledde bosórot muúntu óibou dé elekconot Aung San Suu Kyi r NLD r partiye bút faibolla Bormar saidor ukilor dhaáiyoré gelde macót ICJ t Aung San Suu Kyi ye soddari goríbolla giíl dé híbat beizzoti adde corom fai wafes aá foijjé. Bormar ejent hísafe gelde macót Aung San Suu Kyi ye Bormar ukilor dhaáiyoré ICJ t soddari goittó zai duniyar muúntu corom ar beizzoti ówa fori baade aijja 23 taríkka ICJ ye notiza fúnaibou dé híbat Bormar ejent hísafe foila adalotot uththíl dé Aung San Suu Kyi ICJ t zaibolla inkar gorí Aung San Suu Kyi r ofisor Union Minister Saw Tin Swe re Bormar dhaáiyoré soddari goríbolla defeçáiye bóli Bormar Foreign Ministry ofisottú hoiyé. Bormar hókumotottú fura duniyair óurot tokkar adalotot jenosaidor moddima loça foredde híanot fura decór ekela manúic, siyasi parti ókkol adde koumi átiyar dóijje dé dhaái beggúnore ettefak óibolla Saw Tin Swe ye ICJ lla niyolibar age decóitta ókkolore nosiyot goijjé. ICJ ttú zendilla faisala niyalaibóu niyolók, híinore añára mukabela goijjúm, ar mukabela goríbolla añáráttu cókti yó asé bóli híbaye hoiyé. Zodi ICJ ye provisional measure fúnaibar faisala loiyé dé óile, híinore inkar gorí juaf dibar babote añáráttu bicí húciyarir sáte báfa foribóu, ar híinor babote kanuni mahér ókkol loi yó mocora gorá foribóu bóli híbaye hoiyé. Ziyánolla añára beggúnottú ettefak ói hoi ham gorí za foribó. Zodi ICJ t kamiyab ói faijjé dé óile jenosaid hoóde bac lofzó híba Bormáttu añára duré gorí félai faijjúm bóliyo Saw Tin Soe ye ICJ lla niyolibar age Bormár decóitta ókkolóre hoiyé. Bormár uorottókar siyasotdar ókkolé hákikotóre inkar gorí mamolaré hál gorí félaibólla nobáfi aijjó foijjónto misá hotá hoi mamolaré keñsa goríbolla báfedde dahá za. Insáni hók maçi goróya de jenosaid goróya dec ókkolóre sinno gorí Amerikar hókumote tará decót góilto nodibólla foittí bosór decór nam lis goré de héçe bútore 2020t Amerikat sófor gorí nofaribár lisot Bormár namó cámil goríbar asé bóli The Wall Street Journal ottú hoiyé. Bormár hókumote Arkanor Ruháingga ókkolóre dorbodor zulúm goijjé dé híinoré dec-bidecí mahér ókkolé boóut mac tahakik gorí baade Bormár militeri ókkolé Arkanottú Ruháingga koum hótom gorí félaibár saái siti jenosaid goijjé dé bóli sóbut loi uddúa duniyair muúntu pec gorí baade yó Amerikar hókumote ehóno Bormár jenosaid goróya hókumotor hélaf mozbut karwai goríbar furafuri nakamiyab óri. Bormár hókumote Arkanor Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híinor bisar adde ehóno jenosaid gorát roiyé dé híanolla adde oinno estet ókkolót Bormár militeri ókkolé aijjó ódor baáre insáni hók maçi gorát roiyé dé híinolla 2020t Amerikat sófor gorí nofaribár namor lisot Bormáreyó cámil gorédde bóli hoiyé. 2020t háñttan decóre Amerikat sófor gorí nofaribár namor lis elan goríbou dé héçe bútore Bormár namó asé bóli hoiyé. Amerikat góli nofaribár namor lis goijjé dé héçe bútore 2020t Belarus, Eritrea, Kazakhstan, Nigeria, Sudan adde Tanzaniar fúañti Bormár namó cámil asé bóli hoiyé. Ziyán aiyédde háftat President Donald Trump e elan goríbar asé bóli hoiyé. Amerikat góli nofaribár namor lisot Bormáre cámil gorédde óile dui decór taallukat hóraf óibar bicí emkan asé bóli hoiyé. Yar age yó Bormár militeri ókkolé Arkanor Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híanolla Bormár uorottókar militeri jeneral ókkolóre Amerikat góla bon goijjé dé asé. Bormár hókumote Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolóre Arkanottú fúrai félaibár niyot loi saái siti jenosaid gorí 400 foijjónto Ruháingga ókkolór furan hailla faragór furadi sái gorí félai 25,000 foijjónto Ruháinggar gura bura cóhid gorí lak lak Ruháingga ókkolóre Bangladecót fargará di manúic tákibar layek noó dé zagat bosóror for bosór dukkór zindigi gorá bad de héttor Bormár hókumote jenosaidor hosúri gorí baade yó mamala yiánoré duniyaiye nozane fen gorí tará bútore bútore fúrai félaibólla Bormár militeri edde NLD hókumotor ettehade kucíc gorér. Bormár hókumote duniyair muúntu Arkanor Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé mamala híanoré Bormár militeri adde NLD r hókumote hál gorér fán gorí duniyairé suk bandibólla sar. Héndilla duniyaiye kobul gorí nolodé NLD r hókumote namor independent commission uggúa banai diyé dé híbayé Arkanot jenosaid nógoré, lekin militeri ókkolé kessú kessú zagat laráir jurum ókkol goijjé hoi Bormár hókumotor banaiya riportot ekarar gorí baade Bormár presidente militeri ókkolóre bisar goríbolla hókum goijjé. NLD r hókumote Arkanor mamalaré tahakik goríbolla hoi namor independent commission uggúa banaiyé dé híbayé gelde 20 tarikká riport niyolaiyé dé híbaré gelde 21 tarikká Bormár presidente militerir héçe foóñsai di militeri ókkolé Arkanot laráir jurum goijjé dé híinor bisar goríbolla militerire hoi baade gelde háilla militerir torfóttu bisar gorí zaibou bóli hoiyé. Arkanor otoni koum Rohingya ókkolore Arkanottú jenosaid gorí fúrai félaibar mamolat fura Bormar militari ókkol góilla asé dé híanolla Bormar militari ókkole honódin Arkanor mamolare sóiyi gorí bisar nogoríbou dé hían biyaggúlune zani baade Bormar militariye bisar goríbou hoi duniyaire fúnai dec bideci saf homaibólla kucíc gorédde buli Rohingyar mosolare dhákottú nozor di saádde Bormar decóitta Dhoktor Mong Zaniye hoiyé. Bidecór hóbor. Indiyar Islam naforoti fosón Modi Amit Shah hókumote decóre borbadiya de betorkir uzu théli dibolla decór bútore boóut dhoilla hórkot ókkol gorédde hínor hélaf aam maincé abas tulibolla foóila dhoóñraileyó fura Indiyar musolman ókkolore nizottokkar sitizen banai félaibolla bil fas goijjé dé híane Indiyar hár dórmor manúic biyaggúlunore ek gorí hókumotor hélaf abas tulibolla mojbur gorí félaiye. Indiyar Modi Amit Shah hókumote Bangladec, Pakistan adde Afganistanottú Indiyat rifuji boni sáhara luwa foijjé dé héçe bútottu musolman baade baki rifujiginore decóitta banaibolla hókumote bil fas goijjé dé buli hoi aam maincóre buzái daháileyó nuwa bil fas goijjé dé híbat Bangladec, Pakistan adde Afganistanor musolman baade oinno rifuji ókkolore Indiyar decóitta banaibóu dé hín baadeyó fura Indiyar musolman ókkolore nizottokkar sitizen banai félaibar hótara asé buli hoiyé. Ziyanolla Indiyar hókumote fas goijjé dé kanun híbare wafes tuli loibolla Indiyar hár dórmor maincé fura Indiyat hórtal gorí hókumotore dabi gorát roiyé dé buli hoiyé. Ze hórtalot Indiyar fulis militarir átot boóut manúic mara giyé dé asé. Indiyar Modi Amit Shah hókumote naforoti kanun fas goijjé dé híba wafes tuli lon foijjonto aam manúic rastat lami hókumotor hélaf hórtal gorát tákibou buli hórtal goróiya ókkole dhoóñk lagai hoiyé. Aijja ICJ r fúnanir baade ki hoiyé hínor babote toskora asé Ar Vision dusara hissát.